Suu, tassa una periuseq allunaasap aappaaniittoq aaqqinneqaqqilaarallassaaq. Uunga nuutsinneqarpoq. Portoqatigivaa kisianni aappaaniittoq malussarfigeriaramikku iluarsinialerpaat. Kisianni periarnera ingerlaannassaaq. Tassa Heini malittaarujussuarput taakkunga isuatungaanut Nuuttut massakkut. Heini Biilmann Sisimiuninngaanneerpoq, tassalu allunaariaqattaarfik ingerlatsivigisaa massakkut suliaralugu iluarsaallugu aallarteqqilerpaat, peerallaraq takusinnaavarput aaqqeqqaarlugu atorneqartussanngorlugu. Aap. Heini sukkasuupilupilorujussuarmik periuseqarpoq, massakkullu tikereersimavaa qajaasaarneq usiagalerluni makinneq. Tassa timiminut 10 kiilomik imminut oqimaalliseriarluni. Una atiminiittoq tiguniartussaagaluarlugu sapersalerluni makipallaannarpoq. Qaangiinnassavaagooq. Aap. Uleriarneq ingerlatiinnarpaa. Aap, taanna iluatseriaramiuk assani tigummiarneri aaqqeriarlugit siumut tunumullu aamma periassaaq. Aap, kusanarluinnartumik ingerlappai Heinip. Tassa ippassaq oqaatigitsiarpara ippassakkunni Heini nunatsinni inuusuttuaqqat meeqqat kinngusaqattaartartut imaluunniit makissinnaanngorsimasut siullerpaat ilagimmassuk ukiuni kingullerni taamatut meeqqat kinngusaqattaarnermik peqataasalerneranni massakkut allunaariaqattaarnermik ingerlatsivoq Sisimiuninngaanneerluni. Tassa usiagaqarluni pereerami ingerlaqqitussaassaaq. Tassa ukiuni kingullerni assut malunnarpoq Sisimiormiut allunaariaqattaarnikkut assut ingerlatsisimasut, tassanilu kusanartupilorujussuarmik ingerlariaaseqarput sukkasuumik, uneqarfeqanngiusartumik, qasunarliartoraluartut periagai, tassa sukkalluinnartumik periuseqarpoq. Heini Biilmannip ingerlatani tulleriiaannavillugu ingerlagami assut nuannerpoq, takorannerluni sukkasuupilussuarmik periuseqarluni ingerlavoq. Massakkut qajaasaarneq tallimariarluni qipineq uterlugulu ingerlappaa. Tassa maani isersimasut amerliartuinnavippoq, nuannerpoq. Tassa eqqaasitsissutigeqqiinnarsinnaavarput TV-kkut isiginnaartunut, Nuummiittunut, periarfissaammat Inussivimmut iserneq akeqanngilaq, isiginnaariartoqarsinnaavoq. Aammalu kaajummissagaluaraanni, imerusulissagaluaraanni tamakku tamarmik pisiarineqarsinnaapput, tassa kaagit imeruersaatit assigisaallu pineqarsinnaammata. Heini Biilmann, naammassaariarneq. Siumut iluatsippaa, tunumut. Tassa natermut tutilluni tulliuttussaassavaa qangatalluni. Natermut tunngajunnaarluni, tuteqqajunnaarluni. Naammassaariarneq qangatalluni misalissaneraa pissanganarpoq. Tassa oqimaassutini tamaat qangattarniartussaavaa. Aap, tiguaa, qangattarpoq. Illuanut saappoq. Naamik, inuttaata nalunngilaa susoqarnersoq. Aap, tulliani ingerlaqqiinnarpoq, ingilluni tallitsiarlugu ulinneq uninngalluni siumut tunumullu issakatsiarluni. Tassa tulliuttut aqqanngikkaluarluni ingerlateqqippallaannartarpai, assorujorujussuaq sukkasuumik ingerlatsivoq. Suu. Tukimut ingilluni. Tassa allunaasumik issiaannavilluni periutsit assigiinngitsut pingajussaat tassa massakkut misilerpaa. Suli takunngisarput. Siumut tunumullu iluatsissaneraa pissanganarpoq. Siumut tunumullu. Aap, tunumut assut iluatsitassaanngitsutut isikkoqarallarpoq suli. Tassa tassani timip oqimaassusaa aamma nakkartarami. Tukimullu issianermi teknikkia ilikkarsimanngikkaanni tassa nakkarnissaq taanna qanittuararsuusarami. Aini nunaqqatiminni tassa imaat sungiusaasuminnik nakkutiginnittorivaa Ulloriaq Davidsen. Tassa suut tulliunnerai. Aap. Ilisimatilluttaarlugu ajoqersuutillattaartarpaa. Tallit paarlatsillugit tulliuppaa. Tallit paarlatsillugit ingilluni. Tassa tassani aamma suli takunngisarput iluatsinneqarneranik pissanganarpoq aamma iluatsissanera. Tassa tassani timi assigiimmik narlorussisinniarnera takutippaalu makissinnaallugu. Tunumut. Illuanut. Siumullu periarniartussaavaa. Aap, iluatsinngitsoorpaa. Siumut iluatsinngitsoorpaa. Kisianni kusanartupilussuarmik Tunumut makikkamiuk. Allunaasaq ujallunnut tunnganneri annernarsiittooqqagai malunnarpoq, tassa sivitsoriartornerani taanna malunnarsiartortittaraat malunnartarami. Tassa talissaarlunilu pivoq. Uani oqimaalliartornera malillugu aamma ujallut sukkasuupilussuarmik qasilleriartortaramik puaallu angumersisinnaajunnaarluinnaraangata aamma nukiit sukkasuupilussuarmik aamma qasulertarlutik aqutassaanngiusartumik. Aap, qupaloraarsuusaarneq piniaraluarpaa. Allunaasamut nikuinneq ajulerpoq. Tassa aatsaannguaq Tali assiliivimmi pillatsiariarmat takusinnaavarsi, isiginnaartut takusinnaasavaat taqaat suanngarsimasorujussuupput. Kiagulerluni nukkiortuarnera timaat malugisimaleriartoraa sajorujuttuinnanngorluni pisaqattaalerluni tassa tamaviaartuarnermik. Aap, qupaloraarsuusaarneq siumut iluatsippaa. Illuanortariaqassavaa aamma. Tunumut misilinniarpagu piareersaqqulissavaa sungiusaasuata. Ila taamaallunaariaqattaartut sungiusaasut pininnaleraangata ilungersukkunnartaqaat. Aamma tassa imaaliallaannarlugit itigartissinnaagunarnagit. Tassa uani unamminermi sungiusaasuat saniani oqaluinnarsinnaatilluni aamma sinnerlugu aamma oqarfigineqarsinnaasarnera aamma qamuuna nukittunermik ersersitsiniarsarisarpoq. Aap, iluatsinngitsooramiuk tassa sukangasuumut nuuppoq. Tassani kisitsineq tallormillugu pissanganarpoq Heini, qanoq sivisutigisumik imminut qangattaateqqasinnaanersoq. Tassalumi killeqanngimmat aqagu ullaakkut tungaanut nuigasinnaalluni kisitserujoorutigalugu. Tassa aana qangattaappoq. Illuatungaa iperarniariara sekundilersuaq aallartinneqarpoq. Talerpinik pereeramiuk massakkut saamiata tungaa. En, to. Aap, 2 sekundip iluani tassa 2 pointinnguanik tigusipallappoq. Tullinnguullugu periartussaassavaa qivittuusaarneq. Tassani aamma qasuserseqqaalaarnissaa ilimanarpoq. Aamma periutsit sakkortuut ilagigamikku. Tassa kinngusaqattaarnertulli qasuleriartorneq ilutigalugu periutsit sakkortusigaluttuinnaavittarput. Tupinnanngitsumik naggataatungaatigut malunnartarpoq inuttai sajorujuttuinnanngortartut assooraluarnermut. Aap, piareersalerpaa qivittuusaarneq misilissallugu. Tassa. Qivittuiusimannginnami qungujuttarpoq, qivittuusaalerpoq. Tassa uani takuneqarsinnaavoq singernerminut ingilluni. Tassa singernerminut ingilluni assut oqimaattarpoq. Aanalu siumut iluatsinniagassani iluatsippaa. Inuttaa nuannaarpisoqaluni qungujuunnarpoq. Nissuminngooq illua peqillugu. Aap, nissuminnguaq. Illua siaarlugu, qeqqut siaarlugu tigiinnartarpaluttut, tassa periutsit tamakkua assilikannerniarlugit periusiliaasimasut. Tassa uani singernermini issianermini nissumi aappaa. Allunaasami katatsinnaveersaarlugu aamma tassani noqittussaavaa, tassanilu iluatsinngitsooraat takuarput. Periutsit tullinnguuttut sukangasuumut nuupput. Tassanilu tiguinnarlugu assaat avissaartillugu pallortillugu nerfallartillugu siumut ingerlappaa, siumut tunumullu. Tassa assani tigummineri paarlakaajaatiinnarlugit ingerlasussaassaaq. Tassa uleriarnermini aqajani allunaasamut narngullugu tutsillugu kaajallariartarpoq. Maannamut sukangasuumi aallartilluartupilussuulluni aallartippoq. Assaat tutsillugit, aappaa nerfallartillugu, aappaa pallortillugu, siumut tunumullu. Tassa sungiusaasunik oqaloqatigerilaarusaartuarpaa qanoq iliorluni pitsaanerunersoq siunnersorneqarusaartuarami. Tassa taanna ajornannginnami. Siumut. Iluatsippaa. Tunumut qaqeriassanerpoq aamma. Aamma kusanarluinnartumik makeriarpaa. Massakkut saamimminut nuuppoq. Tiguinnarlugu, nusuinnarlugu. Saamimminik ajornartuulaarpoq tunumut misilissanerpaa. Iluatsillugulu. Tassa malunnarpoq periarnerit tamaasa. Nukini qasukkartipallattarpai sukangaannaveriaraangamik qasillerlutik pisaramik. Nukiit aqutassaajunnaartutut pissuseqalertarlutik. Siumut, massakkut tunumut. Tassa oqaatigineqartartut malillugit piniartut ukiuunerani angallavillussigaangat nukitik qasujaassutertik pigiinnarniarlugit, tigummiinnarniarlugit, tamakkua pinnguaatigiuartarsimagaat tusaamanarpoq illup iluani allunaani siaarsillutik, tassalu oqaatigineqartartut malillugit meeqqaninngaanniit inersimasunut pinnguaataanut pinnguaataajuartarsimavoq. Uani Avanersuarmi kitaani tunumilu pinnguaatit assigiinngitsut ataatsimut patserlugit ingerlanneqarnerat alutornarpoq aammalu oqaatigineqarluni taamatut katiterilluni pinermi sapinngisamik suminngaanneernermi malunnarunnaarlugit kisianni pinnguaatitut ataatsimut isikkoqalersillugit ingerlanneqartut. Tassa taakkua periutsit Kalaallit Nunaata sineriak tamakkerlugu katersugaapput. Sineriak tamakkerlugu qajartortartut katerinnerminni unammissutitut imaluunniit tammatsaaliugassatut atii allattorneqarsimapput periusaallu ilitsersuussutigineqarlutik. Ukioq mannalu tikillugu suli ingerlanneqartuarlutik tassa ukioq manna ukiut 31-ssaat kattuffik ingerlanneqarpoq. Taannalu peqatigiiffinnik sineriak tamakkerlugu aamma suli ingerlasoqarpoq. Taannalu assut nuannerpoq. Tammatsaaliuineq kalaallit kulturiat ukiut tamaasa naapisimaarfittut aamma atuummat suli. Tassa uani pineqarpoq assaat nerfallartillugit saamimmut talerpimmullu. Heini Biilmannip Sisimiuninngaanneersup suli tulleriiaarlugit ingerlarujoorpoq. Nuannerpoq kulturitsinnut tunngasunik qangarsuaaniilli iloqqulersuutinik tammatsaaliuinermik taaneqartartoq. Oqaasitoqarsuit oqaatigiinnarniarlakka inuiaat kulturiminnik annaasaqarsimasut inuiaapput nukittorsuisartut tamakkerlugu nukittorsuseqalinngisaannartussat. Oqaatsit taakku ilumooramik taamaattumik tulluusimaarnartarpoq tamakkuninnga ingerlatsisut akornanni peqataaleriarluni. Ja. Oqalugiarnianngilagut mungioruuterujussuaannarniarta. Tassa taamaappoq. Kisianni nuannerpoq Inussivik suli inissarpassuaqarmat immeriartuaarneri assut nuannerpoq soqutiginnillutik takkuttut assut amerliartorneri malunnarpoq. Tassa kikkut Tamakkulluunniit maanngarusuttut akeqanngilaq iserneq aammalu tamussilaarusukkaanni arlaannilluunniit perusukkaanni takanna pisiniartoqarsinnaavoq maani peqatigiiffeqajartoq Nuuk nioqquteqarmat. Tassa Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq aallartikkami sukkalluinnartumik periuseqarluni aallartippoq. Massakkullu soorlu malunniuttoq timaata suli perusuppasikkaluarluni, nukiisi qasilleriartorneri tasitsaarlattaaneri pipput. Taannalu assut paasinarpoq. Misiginikuullugulu assut takunarluni, inuttaa ingerlarusukkaluarpoq. Inuttaa ingerlarusukkaluarpoq kisianni nangaallaqattaalerpoq. Taanna aamma makeqqarluinnarnera piartorpoq kisianni suli nukissaqarpoq. Taanna takuteqattaarpaa siumut tunumullu makittaqattaarnermigut. Tassa arlaannik katattoortoqarpugut, qamittoorpoq. Maani. Aajuna saatungitsinniuna ikkuffiit arlaat katassimagunartoq. Uaguugunanngilaq kisianni aap ikippoq. Saatungitsinni kaapili arlaat kalluarneqarsimavoq. Aap. Aap, tassa iluatsippoq. Kaapilinnaq arlaat saatungitsinni sunerpoq. Arlaannik katattoqarsimagunarami. Massakkut aaqqippoq, isigisinnaanngoqqipparput. Aana Ulloriaq Davidsenip Heini Biilmann suli ilitsersuutillattaavaa. Tassa periarfissaq ajornartorsiartuinnartillugit aamma teknikki ajornarsiartuinnartut tikikkiartuaarneqarput. Uanilu nusuinnarlugu assaat katillugit. Tassani malugineqarneqarsinnaavoq kulluni imminut tigutillugit pisoq, tassa assaat katilluinnaqqissaarlugit attuuteqqinnaarlugit pivoq. Tassa assaat imminut attuumasussaagami pinngitsoorata akuerineqassaguni avissaavallappata akuerineqarnaviannginnami tassa. Taanna maluginniarnartarpoq. Dommerit tamakkua aavitsinaveersaaqqissaartaraat periutsit taakkua nakkutigineranni. Tassa. Aap, alla. Qaqilerasuiniarlugu. Qaqingajaavillunilu. Arlaatigut kukkuallariarami utimut nalorujussaavoq. Illuanut. Kisianni tunumut. Aap, iluatsippaa. Iluatsippaa. Tassa assorsuaq iluatappunga, suleqateqarlunga, oqaloqateqarusaarlunga. Allunaariaqattaarnermut tunuarsimaarfigisariga tassa nassuiaateqarfiginiarnera ajornakusoortorujussuugami pingaartumik malittarisimanagu iternatik tikillugu. Periaatsit assigiinngitsorujussuugami pingaartumik raatiukkuinnaartillugu isiginagu tusarnaaginnerani paasiuminaatsorujussuussaaq tunuarfik timaarfigisarsimavara. Kisianni massakkut takutillugu isigitillugu pinera nassuiaateqallattaarnerallu assorujussuaq malugusunnarpoq. Iluaqaaq. Tassa. Aana Heini Biilmannip takutinniagaa illuttut tigummisserluni. Assaat paarlatsillugit. Tassani timip oqimaassusia kivinniarnera, qulaanniarnera saamimminik talerpimminillu tassa krydseqqagami assut teknikkia oqimaatsupilussuuvoq kisiannili aana tunumut makippai. Naluara uani talerpimminut nuunnermini siumut misilissanera. Misilikkaluarpaa. Misilikkaluarpaa. Tassa imminut qangattaatereerami qanorsuaq piniarsinnaagaluarluni iluatsinngitsoorpaa. Tassa malunnarpoq. Nunaqqatiginngikkaluarlugu isiginnaartut assut nillillattaalerput tamaviaaqataagaluarnermik. Aap, tunumut aamma iluatsinngitsoorlugu. Tassa tassa saamimminik imaluunniit talerpimminik kukkuallassimanini malugaa nammineerluni. Tassa malunnartartoq una allunaariaqattaartoq taamatut isiginnaarlugu kiattaqartarpoq aamma asseroqataagaluarnermik paarlattuanik kingusaqattaartoq isiginnaaraanni aamma ippulluinnarlugu pisoqarsinnaasarni aqqaamagaluarnermik. Aat. Aat. Takuat. Takuat. Illuan, illukartoortikkamiuk. Joo. Tassa assammi illua tallumi ataatungaanut, saneraatungaanut tutsillugu, ateqarpoq uani. Assa, qanormaa, tallit. Taleq qipillugu. Aatsaat naamik. Aana. Uaniuna takunngitsooqqasooripput. Tassa taaguut immikkoorluinnaq atillit periaatsit immikkoorluinnartut. Aap, aana. Paarlatsillugu. Qungatsimut tutsillugu. Aap. Aamma tassani qungatsimut tutseqqalluinnarnissaa anguniartussaagami illuanut saanniarnermini, uleriarnermini tassa assani paarlaqqatitsillugit ikusimminut tunngatinniartussaanera aamma assut oqimaakkami. Tassa malittaaqqissaarlugit sungiusimanngikkaanni oqimaaqutaa sungiusaasuisa periarfissikkaangamikkit samani kingulliit piteriarlugit qeqqata tungaanut nuullutik taamaaliulerami malittaarniarnera ajornakusoortorujussuusartoq. Tassa. Kisianni aajuna. Aajuna ingerlalluaqaaq assorsuaq. Periagassat 40-ssaat. Soorlu periarnialeraa kiillugu tiguinnarlugu nerfallartillugu. Tassa allunaatigooriarlugu kiisussaassavaa. Aammi. Keqa. Tassalu. Iluatsippaa. Illuanut. Kimminnerani nikinnagulu illuatungaanut. Aamma pivaa. Aap. 40-ssaat. Kiillugu tiguinnarlugu nerfallartillugu pigereermiuk aamma kiillugu tiguinnarlugu nerfallartillugu pallortillugu periarniartussaavaa. Aap, talerpimmut aatsaannguaq pigami saamimmut nooqqaalaarallassaaq. Tassa taamatut aallartippoq. Taamatut inisseqqalluni timi tamaat. Aamma kusanarluinnartumik siumut tunumullu atatiinnavillugu ingerlaarpoq. Malunnarpoq aamma annernarilaarpaa kisianni. Aap, tullia nalunngilluinnaramiuk. Hans Peter Jeremiassen. Hani Biilmann kiillugu tiguinnarlugu nerfallartillugu pallortillugu tullinnguuppaa. Tassa piareersarujorpoq. Aap, keqa. Akeriassallugu. Siumut. Aap, aap, tassa. Siumut iluatsippaa. Iluatsippaa. Siaajallaqqeriarluni. Tunumut. Aamma iluatsippaa. Talerpimminik. Saamiatungaanut nooriarluni. Saamini mikitsutigisinnaaneralugu misilissavaa. Soorunalimi kiaguataannguatsiaqaaq, tassa nukkiortuarami illullu iluaniikkamik kiattaqassagami. Aap, saa talerpini siaarluariarluni. Aap, siumut iluatsippaa. Taamatullu aamma tunumut iluatsillugu. Tassa periakkani tulleriiginnavissagunigit tullinnguullugu periartussaavaa. Tigummisserluni naanneq assaat avissaartillugit tassa 12 centimeter. Tigunialerpai. Aajuku taakkua aallartilerpai. Aallartissallugit piareersarpoq. Naluara minutsit atugassai sumut killinnersut maanngaanniit takusinnaannginnatsigu tassa uuma periartup 30 minutsit iluanni periagassani sukkassutini atorlugu periartussaavai. Naanneq. Naanneq. 12 centimeter siumut. Saamimminik iluatsippaa. Siumuinni ingerlattussaavai taakkua. Talerpimminik siumut iluatsippaa. Tassa talliartortussaapput. Assaat katillugit perusuppasinnagu tullianut ingerlaqqippoq 22 centimeter periassallugu siumut. Takinnerulaarpoq siullernermik. Aap. Tassa talliartornera ilutigalugu oqimaalliartortarnera takuarput. Pissanganarpoq saamimminik nukissaqarfigineraa siumut makeriassallugu. Aallartippoq. Aap. Tassami saamimminik makippaa. Aap, iluatsippaa. Aajunalu tallissutaa 40 centimeterimik takissuseq misililerpaa. Tassa taamaattoq periassaq taanna kisianni tigumiaa tallilluni. Talerpimminik qangattaraluarpoq. Aap. Saamimminik iluatsitsisarami imaassinnaavoq aamma uani saamimminik iluatsitsisinnaasoq. Tassa timini qaffalluariarlugu ammut naqitseriussutut inissisinnaaguniuk. Aap, ataaseq artorpaa. Paasinarluarpoq aallartikkamili tamavijaaginnavikkami. Illuttut. Illuttut. 12 centimeter. Naamik. Taakkununnga naamik. Soorluuna tuaviutsattoq. Sekundit, minutsit atugassai sivisuinnaarsimagunarput. Nallermillugu. Illuttut. Naamik, tassa paasitinneqarpoq qujaffigineqarluni minutsit 30. Periarsinnaatitaaffini killii qaangerneqarmata. Aap, unippoq Heini Biilmann, Sisimiut. Aap, tullii naluara tulliuttussat kikkussanersut paasissagunarsuarput. Tassa piareersarput. Allunaaqattaarfiit atorneqarnerminni tassa qasukkariartortaramik taakkulu iluarsineqaqqaalaarnissaa soorlu sulissutigineqartoq. Aap, taakku peeriarpata qularnanngilaq arnat nuuttussaassagunarput. Soorluuna ukua tusatsiariga niviarsiaqqat imaluunniit inuusuttut. 18-19-inik ukiullit. Taakkua soorluuna unissimasut kisiat qulakkeerlugu paasinngilara kisiat periarniartussaassapput Mona Jeremiassen Sisimiut kiisalu Camilla Leander Sisimiut. Taakku unissimappata tulliuttussaassapput 18-19-illu akornanni ukiullit inuusuttuaqqat taakku pissangagisakka uani Carl Peter Jonathansen Sisimiuninngaanneersoq tassa nunatsinni inuusuttuaqqanik allunaariaqattaarnerup tungaatigut imaluunniit nunarput tamakkerlugu inuusuttuaqqanik inersimasunillu allunaariaqattaarnerup pitsaanerpaasoq pissartaq ilaatigut 300 pointit angullugit pointeqartartoq. Tassa angumerisinnaassagutsigu pissanganarluinnassaaq malittarissallugu taanna. Tassa taamaappoq. Tassa taanna Carl Peter Jonathansen ukioq manna Arctic Winter Gamesimi ingerlanerani tikisinniarsimagaluarparput, Nuummut takutitsiartarnissaanik suliaqarsimagaluarpugut kisianni ilinniarluni angalanermini atuarfimmi, imaluunniit atuarfinnut qimaqqasinnaannginnera pissutigalugu takutitsiartunngitsoorsimavoq. Kisianni taassuma taarsiullugu aamma Kalaallit Nunaanni allunaaqattaarnermi ingerlataqarluartut ilaat Erik Amundsen takutitsigusimavoq Arctic Winter Gamesimi ingerlanerani. Aap, tassa kalerrinneqarpugut massakkut siulliulluni Carl Peter Jonathansen Sisimiuninngaanneersoq allunaariaqattaarnermi ingerlatsissasoq tassa taanna malittaarujussuarput. Tassa aajuna pissangasupilussuulluni. Aap, tassa. Kissasserpoq. Tassa uani kalerrinneqarpugut Carl Peter Jonathansen ingerlaannaavilluni ingerlarusultoq. Taannalu dommerinik aaqqissuisuni tamani akornuteqarusunnani kalerriivoq. Assullu pissanganarpoq malinnaaffiginiarnerani oqalunniagut qanoq inerneqarumaarnersut. Tassa allunaaqattaallaqqissut malinnaaffiginiarnerit assut ajornakusoortarpoq tassami nukittulluinnarnermikkut takutittaramikku qanoq piginnaaneqartiginertik. Aap, tassa uani pikkorissut allunaaqattaarnermi periarnerminni dommerimik aalajangersimasumik perusullutik aalajangersimapput, taannalu aamma ataqqinarpoq. Taannalu pissanganarpoq qanoq kusanartigisumik naammassiumaarnersoq. Tassa naliliisartut isimini takusussaagamiuk qanoq periarnini malillugu aalajangerneqarnini arlaatigut kukkusumik aalajangerneqarniariallakkuni assut naammagittaalliorsinnaagami. Kisianni tassa unammisartut tassa unammilluinnaleraangamik taama piumasaqartarput. Pissanganarporlu qanoq sukkatigisumik periartoqarumaarnera. Tassani dommerissatut toqqarsimavarput Amerikamiu inuutissarsiutigalugu allunaaqattaarnermik ingerlatsisoq. Nunarsuaq tamakkerlugu angalasoq allunaaqattaarneq siammarterlugu. Tassani sukkalluinnartumik periuseqaraluarpalluunniit malinnaanissaminut piukkunnarsarsimasoq dommeriussasoq inissinneqarsimavoq. Tassa uani piareersartoqarnerani assi nammineq ingerlaartilaarallassavakka uanga. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Dommerit piareerpara. Tassa tulliullutik allunaariaqattaartussat Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq aammalu Carl Peter Jonathansen aamma Sisimiuninngaanneersoq piareeriarunik aallartissapput. Allunaariaqattaarfissaat isumannaatsuunersut massakkut misissorneqaramik. Carl Peter avannarliuniarunarpoq. Anorsaarluta siallileqattaaratta silarput massakkullu taamaaqqajaagami, kisianni tassa Inussiviup ilua anoreqaranut sialoqanngilaq. Kikkulluunniit isiginnaariarusuttut tikillugit isiginnaarusuttut. Aanga Inussivimmukartik isiginnaaqataarujoorsinnaapput. Tassa piareertussat utaqqiinnarpagut. Pissanganarluinnarpoq massakkut magittaariniakkagut qanoq ingerlajumaarnersut. Carl Peter Jonathansen tassa nunatsinni allunaariaqattaarnermut pissartaasoq, ukiuni tullerini pissartaasarsimasoq aammalu soorlu oqaatigineqareersoq Qaannat Kattuffiata kunngissamut takusitsiussatut immikkut toqqarsimasaa ajoraluartumik tikinngitsoorneq pillugu takusitsinngitsoortoq massakkut piareersarujoorpoq. Allunaariaqattaarfissat allunaasat misissoqqissaarneqarput. Tassa isumannaatsumik allunaariaqattaarnerat ingerlanneqartussaanerat pillugit. Tassalu dommerit piareeriarpata Carl Peter Jonathansen Sisimiuninngaanneersoq aallartittussaassaaq. Aallarteqqajaalluinnalersorlu maanngaanniit takusinnaavara. Tassa. Aap, aallartilerpoq. Carl Peter Johansen akulaammillugu massakkut aallartittakkusinnaavarput nunatsinni allunariaqattaarnermut pissartaasoq. Tassa tulleriiaaginnavillugit. Hans Peter Jeremiassen, aajuna. Taava massakkut Carl Peter aana ingerlatsivoq, aallartereerpoq. Sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Tassa aqqassanani inissisimanerit allannguinnartarlugit akunnerup affaata ingerlanerani angusinnaasani annerpaat anguniarsariussaassigamigit. Aaps, qangattaraluannguarluni tutseqqippaa. Tassa taaguutit imaluunniit periutsit assigiinngitsut aqqassanani tigumminerit innarleqattaarlugit, ingerlatsivoq sukkasoorujussuarmik. Palluussineq illuttut niaqoq qulaallugu assani paarlakaajaatiginninnguarlugit ingerlavoq. Sakissap nalaanut appaa pillugu. Tassa siumut tunumullu tallimat paarlaatilaaginnartarlugit ingerlavoq sukkasuupilupilussuarmik. Palluussineq pereeramiuk singernermillugu nissap appaa avammut pisussaavaa siumut tunumullu. Tassanilu naatsorsuutigaarput aamma paarlaatipallaannartarsigai siumut tunumullu. Nissut tutsillugit. Nissut tunngatiinnavillugit siumut tunumullu. Nissuni paarlaatiinnariarlugit. Ingerlatiinnavillugu. Nissuni tunngatiinnavillugit ingerlavoq. Illuinnarminik nissut imminut kukkutitsiarpoq immaqa angorusutani angorusukkaluarnermut singernermillugu nissut aappaa. Dommerit paasiniaqqaarpasippai. Aajuna. Aap, illuinnarmik. Illuinnarmik. Illuttut. Tullinnguullugu periartussaavaa saamineq qaqeriarlugu. Siumut. Timiminik allunaasaq qulaattarpaa illuinnarmik nissumi illuinnaani unilluni tigummillugulu. Nissuni tutsillugit. Siumut aamma itigalaarlugu. Talerpimminik. Aap, talerpimminik iluatsissanerpaa siumut. Naamik. Misilinngilaluunniit. Singernermerlugu. Pereeramiuk kimmimminneq. Kimmimmeqqaannavillugu allunaasaq. Aamma illuanut pitipallaannariarlugu tassa siumuinnaavoq taanna. Qajaasaarneq allunaat tamaasa tigullugit. Siumut tunumullu. Tassa akunnerup affaata ingerlanerani pointit pissarsiarisinnaasani annerpaat tiguniarsarisussaassagami taamaakkami sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Tigumminerit allannguinnartarlugit aqqanngikkaluarluni. Allunaat aappaannaat tigullugu kusanarluinnartumik katatsinngivillugu imminut allunaasamik atatiinnavilluni tassa ingerlaarpoq. Tigummisserluni imaluunniit tigusilluni tassani allunaap aappaa iperartussaavaa kussaariarluni tiguseriarluni makilluni. Tassa saamimmut talerpimmut tassa tamannguisa taamatut tulleriiaaginnavillugit ingerlasussasut takorloorpara. Aamma uani kukkusuutsiarsorileraluarpara kisianni soorlu ajunngitsoq. Tassa uleriarnermini siumut ulikkuni tunumut makittussaagami. Aap, una ajunngilluinnartumik suli periuseqarluni ingerlaarpoq. Sukkangaarmi immaqa dommerit allattui angummanniapiloortittorujussuuai. Tassa allaasinnaanngilaq. Allaasinnaanngilaq aajukua, pikkorinnersiukka allattuisinnaanermut marloqiusamik allattuipput taaguisulerlutik. Massakkullu tassa qajaasaarnermi 125 pointit angoreersimavai aajuna takusinnaanngorparput. Tassa aajuna, 130 pointit angoreersimavai. Aajuna. Pointilersuut iluarsivaat. Qajaasaarneq usiagalerluni tigusilluni makinneq. Tassani timiminut 10 kiilomik iliseriarluni aatsaannguartut tiguniagassanik tigussavaa aamma makissullugulu pissanganarpoq iluatsissanerai. Tassa 10 kilo nammallugu nasarkanna tigoriarlugu makissuttussaassavaa. Aamma aana soorluuna ajornartorsiutigerujussuarnagu aamma makippaa. Isiginnaartuulluni nuannerunajuppoq. Makeriarsinnaavaa. Iluatsinngitsuulaarlugu. Iluatsinngitsuulaarlugu. Kisianni iluatsinngitsuulaarlugu. Taanna pinngitsoortinnaveersaarsinnaavaa illuanut periarnermini. Aap, tassa 10 kilo nammallugu assut oqimaatsuusoq takuneqarsinnaavoq. Illuanut misilikkusunnera aperineqarpoq. Aap, tassa siullermik qaangiinnarpaa. Ajornartorsiunngivikkaluarluni 10 kilo nammakkiuteriaramiuk allatorujussuaq pissuseqalerpoq. Suu. Kisiannili aana suli pisinnaanini suli ingerlateqqippai. Ai, tunumut makinngitsuutsiarpaa. Tassani aamma takuneqarsinnaagami qanorluunniit nukittutigaluaraanni teknikki kukkut allakkaanni tassa taamatut kinguneqarsinnaasarpoq. Qajaasaarneq tallimariarluni qipineq uterlugulu Carl Peter Jonathansenip Sisimiuninngaanneersup aallartilerpaa. Fem. Illuanut. En, to, tre, fire, fem. Tallimat paarlaatiinnartussaavai. Aamma taamatut. En, to, tre, fire, fem. Illuanut. Aap. Ajunngilluinnartumik makippai tamaasa assakaanerit. Aap. Tullianut sukkaannavissuaq naammassaariarneq massakkut qangatalluni pissanganarpoq imminut, tassami kaajallagutereerpoq imminut tunumullu suli qangatani ingerlatiinningajallugu iluarsilaariarlugu aamma makillugu. Ingilluni tallit siaarlugit ulinneq uninngalluni. Siumut tunumullu sakatsiarluni. Malunnarpoq anersaartorniarnini assut aqulluaraa. Misilillagartoqigami aamma taanna ilikkarsimassagamiuk. Tukimut ingilluni. Siumut tunumullu. Aap, malunnarpoq. Oqigilluinnarlugit pigai. Tassa aqqaraluassaanni inissisimanni allanngoqattaaginnavillugu tulleriiaarpai. Kusanarluinnarput. Ingilluni tallit paarlatsillugit. Suli takunngilarput siumut utimullu makinneqartut, pissanganarpoq Carl Peter takutissanerai. Aap, aap, iluatsippai. Iluatsippai. Kusanarluinnarput. Qupaloraarsuusaarneq. Qupaloraarsuusaarneq taanna suli iluatsinneqarunanngilaq aamma. Siumut tunumullu. Aap, aamma ajunngitsumik naammassivai. Kisitsineq tallormillu inuttaata qaangiinnarpai immaqa nukimminik sipaarutiginiarlugit qivittuusaarneq. Siumuinnaq kusanarluinnarpoq. Aqqaanilu inissisimanni allanngoraangami makitanniallaqqeqattaqaaq. Tassa taamaappoq. Tassa tassani takutippaa allanaasamik qanoq napaniallaqqissinnaatigineq. Imilaarusuppoq. Uani takusinnaavarput tunuaniittoq pointilersuutinnguaq 228 point angoreerpaa. Naatsorsuutigisinnaavaralu aatsaat aallartikkaluarluni. Ullumimut tikillugu allunaarattaarneq ingerlatsereersimasoq inuusuttuaqqat angukkatakatareerpai ukua periutsit pinngitsoorneqartut allanik takusagut iluatsinngitsuullattaaneqartut Carl Peter ajunngilluinnartumik makeqattaarpai. Pissanganarpoq. Kingullermik unammersuartoqarnerani qanoq angusaqartissimanera eqqaamaviuk? Tassa eqqaamasara malillugu 500 pointit tungaanut angusaqarsinikuuvoq 400 akornanni. Ukioq mannalu pissanganarpoq qanoq angusaqarumaarnersoq tusatsiakkat malillugit tassa 600 pointit ilaatigut angusarmagit. Uanilu pissanganarpoq suli taamatut ingerlasinnaanersoq. Aap, massakkut tiguinnarlugu. Ingerlaqqilerpoq. Aqqaraluassanani Saamimmut Talerpimmullu siumut tunumullu. Tassa naatsorsuutigaluassanaguluunniit. Tassa assani attuutsittussaavai tulliuttup piniaruniuk. Saamimmut Talerpimmullu siumut tunumullu. Talerpini siulliullugu siumut tunumullu. Assani paarlaateriarlugit, assani attuumatiinnavillugit siumut tunumullu. Aap. Aap. Pallortillugit illuttut siumut tunumullu. Kiattaqarunarpoq. Suu, taamaappoq. Tassa nusuinnarlugu, tiguinnarlugu. Assaat katillugit periarniartussaavaa. Tassa paasinarluinnartumik nukini sipaarlugit aneersaartorluarnermigut nukillaarnaveersaaqqissaarluni pivoq. Minutsit atugassani apeqqutigai qasumut killinnersut. Tassami misilittagaqartussuseq malillugu sumut killikkuni suut tullinnguunnerlugit naatsorsuutigikannerpara nalunngikkai. Tassa anersaartorlualaariarluni ingerlaqqittussaassaaq. Taakku piareerpoq. Ingerlaqqippoq pallortillugit, tutsillugit, siumut. Saamimminik talerpimminillu. Uani tunumut kiserngorpaa. Aamma iluatsippaa. Kiilorpaalukasiit taamatut silaannakkut pisaqattaarlugit aamma assorsuataartorujussuussaasut nalunanngilaq pingaartumik naggataata tungaanut. Tassa tiguinnarlugu assaat avissaartillugit nerfallartillugit tullinnguttuussaassavaa, aatsaannguaq pallortillugu pereeramigit. Aap, nerfallartippai. Siumut. Tunumullu. Naamik siumut. Qangataannavilluni siumut tamakkipallariarlugit tunumut. Assut nukittuvoq. Nerfallartillugit. Attuutsillugit. Aap, nusuinnarlugu, kullu paarlatsillugit, assaat avissaartillugit. Tassani. Aap. Dommereqarfimmi paatsuungalaalerpasilaaruarput. Allunaariaqattaartorput sukkangaarmat immaqa dommeri angummanik Yes, taamaappasikkami. Aap. Nerfallartillugit tutsillugit pisimannginnamiuk pivai. Aamma kusanarluinnarmik makippai. Tassa kulluni atornagit aatsaannguaq periutsit tamaasa atukkani kulluni nukittoqqusiullugu pivaa, massakkut nusuinnartussanngorpaa kulluni atornagit assaat avissaartillugit. Tassa tassani kullu atunnginnerani sapangeqqajaannartupilussuuvoq, oqimaassuseq qummut pitilluni oqimaalilluinnarnerani sapanginnissamut aamma kulloq apeqqutaasarnermut. Aap, taamannalu oqimaalliartorpoq aamma. Makittarnera oqimaappoq. Kisianni suli nukissaqartutut isikkoqarpoq. Qasuersaartarnera suli ingerlavoq. 300 point qaqivai. Piffissaq taama sivisunngitsigigaluartoq assorujorujussuaq ingerlavoq. Paarlatsillugit. Siumut. Assaa makippaa. Nukittulluinnarpoq. Carl Peter Jonathansen Sisimiuninngaanneersoq. Paarlatsillugu, qungatsimut tutsillugu. Pissanganarpoq Carl Peter iluatsissinnaanera. Saamimmut talerpimmullu peqqaarallarpaa. Massakkut tullinnguttussaassavaa qungatsiminut tutsillugu. Pissanganarpoq. Ikutsini assammini tutseqqaannavillugu makissinnaanersoq. Aap. Ujalleqilerpoq. Taanna paasinarpoq sukkalluinnartumik ingerlagami. Ikutsiminut tutseqaa. Ingerlaannaruni. Aamma iluatsippaa. Tunumullu. Aap. Ikutsimini. Assaa. Assaa, nukittulluinnarpoq. Aak. Aana talerpimmini iluatsereeramiuk, saamimmut iluatsinnissaa tullinnguuppaa. Assut oqarfiunngilaq tupinnaqaaq isigalugu. Aap, ala. Aap. Aamma qasunera malunnarami. Assut massakkut 337 pointit qaqereerpai, angoreerpai. 337 point. Tupinnanngitsumik qasunera 18 minutter malunnarsiartulerpoq. Ingerlareersimavoq. Kiillugu, tiguinnarlugu nerfallartillugit. Allunaasa kiivaa. Siumut. Tunumullu. Ajunngilluinnartumik makippai. Saamiata tungaanut illikalaariarluni. Siaarluariaruni oqitsoraannguamik makissinnaavaa. Aap. Tassa NIU. Tallip aappaanut qaninaarlugu oqimaallisinnaasarami. Carl Peterlu misilittagartulluinnarnermigut takutippaa. Uninngaqqaalaariarluni, siaariarluni makittoq. Tassa massakkut tullinnguuppaa kiillugu, tiguinnarlugu, nerfallartillugu, pallortillugu. Aap, aappaa nerfallartillugu, aappaa pallortillugu. Kiivai. Siumut unamullu. Talerpimminik iluatsippaa. Massakkut saamimminik. Tassalu 388 pointit massakkumut pissarsiarivai, 400 pointit angussuinnalivippai. Tassa ukua 10 minutsit kiserngortut pissanganarpoq. Siorna pointerisani angussaneraa taannami siunertarpasikkamiuk. Aap, kiillugu saamimminik siumut tunumullu. Iluatsippaa. Iluatsippaa ajunngilluinnartumik. Taava massakkut. Tigummisserluni naanneq assaat avissaartillugit 12 centimeter. Tassa ukua oqimaalliartornera malillugu massakkut killiffigisaa oqarluaannaraanni oqimaannerit oqinnersaat 12 centimeter siumut iluatsippaa. Saamimminik. Aamma iluatsillugu. Takinnerumaammat. Tullinnguuppaa 22 centimeterimik takitigisoq. Talimi illuatungaata tallissutaa 22 centimeter. Tupinnanngitsumik anersaartulaartarpoq uangaagaluaruni aajaa quersoqaneq angitigissagaluarnerpoq. Aap, 22 centimeter piareerpoq taaka. 415 pointerluni. Aamma iluatsippaa. Aamma iluatsippaa. Pilluarit. Talerpimminik saamimminillu ingerlaannavippoq. Suli ullumikkut iluatsinneqanngitsoq tallissutaa 40 centimeteri. Carl Peter Jonathansenip iluatsissanerpaa. Qasuersaalaariarluni. Timimi kivinnera, allunaat qarsunniarnerani timimi kivinnera suli oqimaannerujussuanngorlugu 40 centimeterinik tigumiani appartussaassagamiuk illuatungaanik. Nukittulluinnartariaqassaaq. Carl Peter timaa aamma oqitsuaraagunannginnami. Saamimminik. Tassa. Ja, qanormi. Qanormi. Tassa ammuakaallakkuni unitsinneqartussaavoq dommerimik kisianni nammineq malugeriaramiuk. Nukissaarupasilluni. Aamma nakkaannarpoq. Talerpimminik iluatsissinnaanera pissanganarpoq. Piareersarporlu. Aap, taanna iluatsaatanguarpaa takuat. Iluatsaatanguarpaa talerpimminik. Tullinnguttussaassavai. Illuttut 12 centimeterimik tallillugit imaluunniit 12 centimeteri assani attuullugit avissaartinnaveersaarlugit. Tassa massakkut piareerpai, tulliullugit ingerlateriarniarpai. Aap, aana illuttut. Nukittulluinnarpoq. Allunaasaq qulaatassani illuttut 12 centimeterimik talligaluarlugu. Suli qarisaqattaarpoq. Nuannerluinnarpoq isigalugu. Illuttut pigereeramiuk. Aap, 22 centimeter qaangiinnarallarpaa. 40 centimeterit immaqa iluatsikkusukkaluarnermik. Tassa ukiuni kingullerni iluatsinneqanngisaannartut Carl Peter Jonathansenip iluatsikkusuppasippai. Siorna eqqaamavara piareersarnermini makikkai. Unamminermili nukinnik aamma amikkittuulaarluni. Makinngitsoorpaa, pissanganarpoq ukioq manna uani unamminermini makissinnaanerai. Ja, makippagit avalittariaqassaateqatillutit. Ja, ja. Tassa tupinnarluinnarpoq nukittussusia. Allanngujaalluinnartumik allunaartarnerup tungaatigut takutitsiuarnera assut nuannerpoq isigalugu. Tassa Arctic Winter Gamesimut unammissut eqqunneqaraluarpat qularnanngilluinnartumik nunatsinninngaanniit unammisartut ilagiussaassagaluarata taanna qularnaattaqanngilaq. Taamaappoq. Pitsaalluinnaqqissaartumik ullumanna tikillugu takujutisartoq. Naa. Sakkortuallaartoq malunnarpoq. Sakkortuallaarpoq. Sakkortuivallaarpoq. Unitsippaa. Aap, unammissutip tullia tikermik tigullugu. Tassa. Tullinnguunniarlugit. Aallartippoq. Assammi illuata inuuai tulleriiaarlugit ingerlatsissaaq. Ai, katattoorpoq. Siumut iluatsinniaraluarpaa. Talluarsinnaasariaqaraluarmik. Aap, tunumut iluatsippaa. Saamimminik siumut. Aamma iluatsippaa. Aap, iluatsippaa. Tunumullu. Tupinnaqaaq. Qujanartumik itormeeqarfimminngaanniit iluarsiartulerpaat tisukkaqattaaginnarluta. Tassa 468 pointit massakkumut anguai minutsit qassit suli ingerlajussaanerpoq. Tassa naatsorsuutigaara minutsit tallimat sinnilaarlugit suli sinnerigai. Tassa inuttaata kissaatigerpasinnguaqaaq 500 pointit sinnersinnaassallugu pissanganarpoq nukissaqassanersoq. Qasuersaaqqaarallarpoq. Piffissaq kingulleq minutsit tallimat atorluarniartariaqassavai angorusunnit angussagunigit. Massakkut Qiterlerminik, Qiterlermillu iluatsippaa illuanut. Aamma iluatsippaa. Saamimminik iluatsereeramiuk talerpimminik. Tunumullu. Ja, 490 pointit, 94 pointit, 500 pointit angulluinnaqqissaalerpai. Pointeqarnerpaarpaagami 500 qassit angusimanerpaat uku. Taamaappalu. Eqqaamannginnakkit. Aap. Imeqqaarusuppoq. Qujanartumik tassa ullaarli aallartikkatta qamani inissisimajuarami allunaariaqattaarnera angumerisinnaassanertigut tassa taamaalilluta avammut allunaariaqattaarnerup tupinnartui tamakkiinnerusumik takutissinnaassagatsigu tassa taanna siunertaammat qujanartumik tassa sineriassuatsinni takutipparput allunaariaqattaarnerit tulleriiaarlugit qanoq ingerlanneqartartut kusanarluinnaqqissaartumik Carl Bill takuteqattaarpai. Mikileqqamik. Mikileqqamik. Siumut. Tunumullu. Aap, 500 point qaqivai, tassalu massakkumut 509 point. Talerpimminik. Suli tassa ingerlappai. Siumut tunumullu. Iluatsippai. Eqeqqoq. Pissanganarpoq eqeqquminik tigusillugu mikissaneraa. 524 pointit massakkumut anguai. Qularnanngitsumik imminut malugigami nukissaasuulluni qasuersaallattaarnera. Tassa. Malunnarsiartorpoq. Erniinnannguaq unitsittariaqassaaq 550 pointit anguppoq. Eqeqquminik misilinniaraluarpaa. Pissanganarpoq iluatsissaneraa. Eqeqqumik misilinnialerpaa tassa eqeqqumik timimik oqimaassusiata annersaa kivillugu qallunaatut qarteriassagamiuk. Aallartippoq. Tassalumi tassa makillugu. Iluatsippaa aamma. Aqqaamaqataaleraluarpunga. Tunumut. Qeqquni iperanngivillugu. Aamma iluatsippaa. Tassa pointi angorusutani qiviallattaavaa assut. 541 iluatsippaa. 549 point. Qeqquminik. Aap, en pointimik ilaqqalaaginnassaaq. Paffini tigullugu siumut makippaa. Paffik tigullugu siumuinnaavoq. Talerpimminik iluatsereeramiuk saamimminik. Taanna. Aap, Carl Petermut qujapput, aap, minutsit 30. Unammereersimaneranik dommeri qutsavigaat. Kusanarluinnartumik 554 pointerluni. Naluara pointi angorusutani angusimaneraa. Carl Ove Christensen, Ilulissat. Carl Peter Jonathansen Sisimiuninngaanneersoq, tassa massakkumut naammassivoq 554 pointit angusimallugit. Tassa eqqaamanngilarput ukioq nunatsinni pissartanngorami rekordiliilluni 500 qassit pointit angusimanerai pissanganarpoq angusimassanerai taakkua paasiumaarunnarsivut kingusinnerulaartukkut. Carl Peter aalateriffigikkuttuulaariarlugu aggersinnaasuugaluarpat. Carl Peter! Pilluarit. Qujanaq. Tusakkagut malillugit 500 pointit angorusullugit pisimavutit kingullermik taamatut nunatsinni pissartanngoravit imaluunniit rekordiliigavit qassit pointinnukku angunikuuit? Kingullermik rekordiliininni 574-ernikuuvunga. Taava anguniartuarlugu ukiut tamaasa. Ukioq manna ilimagisara annikinnerulaarpoq. Sungiusartarninni anginerussuusarami maannakkut. Aap, tassa oqaatigaat sungiusarneq ukioq manna annertunerusumik ingerlassimanagu tassalu 570 point qaqeriaraluarakkit massakkut ataatilaarpata 554 pointit, siunissami taamatut allunaariaqattaarnerit ingerlanneranni suli annertunerusumik angusaqarsinnaanerat naatsorsuutigisinnaavarput. Suu, tassa ukiut tamaasa anguniartuaannarpara rekordiga ukiut tamaasa allisittuaannaavinnissaa. Maannakkut taanna anguniartuaannarippara. Qujanarujussuaq apersulaatsiarsinnaagakkit, pilluaritsi. Tassalu tusarfigillatsiarparput Carl Peter Jonathansen, tassa allunaariaqattaarnermi nunatsinni rekordiliusarluni pisartoq ukioq kingulleq 570 pointit angullugit rekordini angoriaraluarlugu ukioq manna angunngitsuulaaraa, tassa 20 pointit missaanni appasinnerulaarami, kisianni tassa nammineq oqarpoq ukioq manna sungiusarneq ajornini tassuunakkut malugeqqisimallugu. Nalunaaqutaq sisamat qeqqarpoq. Sisamanut aallakaatitsinni taamaatitaratsigu immaqa ingerlaqqilaalaannguariarluta unittussaassagunarsivugut, tulliit suli piareersimanngimmata oqalunnerput kippullugu uninngatilaarallarsinnaavarput immitsinnut oqaluuterusaarninngikkutta. Tassa assit namminneq oqaluttuassapput, oqaasertalersuinerput tassuuna junittilaariarlugu pisariaqassapput aallarteqqissaagut.